A favor el dos congresista del ciudad con el propuesto para asebira otra vez na colegio con el ROTC o Reserve Officers Training Corps. Según con el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, como mga Filipino, debe según enseñar con el mga jóvenes el spirit of nationalism y para servir con el país. Diferente ba kasi tiene tu ROTC na mas it gives you some sense of nationalism. A service to the country, defense of the country. Un reservist al congresista itacre según él que ahí puede ayudar el ROTC a ser más fuerte con el valor de la educación na país. It will even strengthen the value system of our education. Mientras tanto, a favor también el congresista del Distrito 2, Manix Dalipe, con el ROTC. Un buen programa según este y más que el otro mga país, ta implementa también con este. Ya pasa también según él na ROTC antes de graduar na kolehiyo. I am looking at it with favor. So tamira yo, I am inclined to support it. Kay it has been a good program. Siguro ara at present, ase lang alet otro nuevo programa, no, ma-modify kel kung ese programa del ROTC para pwede tamen man-adapt na present times. Necesita lang según que arregle en buenamente el gobierno con la implementación del mencionado programa. En tal caso man ay pursige asibira otra vez con este na colegio. Debe según corrigir con el mga kamali antes na implementación del ROTC. Igual akal mga anomalía kay tiene del mga estudyante na colegio, el ta puede graduar mas que no hay tumabaho na ROTC. Tamira yo, nisita se man review ulit and si pwede, bunamente lang el programa, no hay lang aquel mga tabla sila igual antes anomalya na cheneta gradua no hay undergo training. Mismo el presidente del país, Rodrigo Duterte, amo el quien ta propone para asibira otra vez con el ROTC. Pero tiene del mga estudyante na diferentes lugar na país, el taman kontra también con este. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.